Proszę Państwa, Patrycja Sakebini, Edelwolf, prowodyrka wydarzenia i Patrycja numer 2. Konkubina. W drodze do Europejskiej Stolicy Kultury, historycznej stolicy Śląska, jedziemy do zoo. Twarz jakby znajoma. Chyba jakiś malarz. Pasynek. Auto. No, hala stulecia, proszę Państwa, stoi. Zoo wrocławskie proponuje nam małpy człakokształtne. Ja już nawet znalazłem kilka. O! Problemy z kręgosłupem. No chyba. Widziałem coś takiego kiedyś. Ewidentnie skolioza. Widziałem coś takiego na paczce papierosów. Ale mają ogonki. Bardzo poważne, dzikie zwierzę. Fajne radary. Tam mamy antylopy. Co to są, gazele? Nie, to są oryksy. Co? Fajne. Kozy. Perliczka ponoć bardzo smaczna. O, znowu śmieszny baran chilluje bombę. Wkraczamy do Madagaskara. Czerwona wyspa. To się źle kojarzy. Nietoperze machają. Nie puszczajcie tego zborna, Biedne nietoperze cały dzień wiszą, muszą machać do ludzi. To jest ciężka robota. Tu odpoczywają bezrobotni. Bardzo dziwny bocian. Wilki. Ale jakiś taki, nie wiem, nieruchawy. Tak widzi człowiek, a tak widzi wilk. Słabo dość widzi. Jest wilk. Ale taki... Jakiś taki... Jak pies. Kici kici. Taś taś. Pan żubr sobie odpoczywa. Bardzo ciężkie życie, tak. Występować co chwila w reklamie piwa. O, a tu mały żuberek. Jak to się, Patty, nazywa? Okapi. Okapi? Nie kojarzyć z okapem kuchennym. O! Ale wiedziałem, że jest świnka morska, ale że jest świnia rzeczna, powiem wam, tego nie. No rzeczywiście. Świnia. Ale fali rybą. No nie? Fajnie, jak na sushi. Tam w drzewku jak siedzą. Kuń, ale Nie ruszy się nawet. wyjątkowo znudzony. No, on prawie śpi. O! O, Czyli jednak może prawdziwy. No, obraził się. Patty, koń zgłaskany. Tu jest najciekawsze zwierzę. Tak. Chillerka żyrafowa. O. No i co? Tak to można. Nic nie robić cały dzień. Budynek Afrykanarium. Bardzo ładny. Bardzo nowoczesny. Jak to w Afryce? Temperatura jest tropikalna. Lekko rzecz ujmując. Prawdziwy afrykański kuktas. Ten żółw pewnie przeżył II wojnę, pierwszą wojnę powiedz mi. i jeszcze wojnę secesyjną w Stanach Zjednoczonych. A tak naprawdę to pewnie to jest ekran i one są wyświetlone na nim. A ty widziałeś takiego karpia kiedyś? To jest król rzeki. Mam takiego w domu. Szkoda, że wędki nie wziąłem. Sum jest.
rekiny. Ja się naoglądałem wystarczająco dużo filmów. Tu większy od rekinów jest żółw gigant. Dżungla Kongo. Wilgotność powietrza, panie oficerze, nie idzie dychać. Rybka szkubie sobie kamień. O kurde, ile tam ryb. No, tutaj to nie cyganiom na zarybianiu. Tu jest zarybione porządnie. Fajne rubasy. Pyszna sałata, ale to pyszne, kurwa, ale to jest taka sałata, o Jezu. O, ale to pyszne, o Jezu, nie wytrzymam, o, jakie to dobre. O Jezu, jakie to... O. Patty, bardzo podobne. Jezu, ja też chcę tą malutką pogłaskać. Łowiecki. Małe, duże. Ale widzicie? Donki. Co robisz? Jak łatka w kuwecie. No, fajny fryz. No to jest Michael Jackson. Ale zęby byś umył. No. Ej, on mnie kocha. 4-2-0. Wychillowany. Patrz, tu. Co tu jest? Żaby. To jest jakiś skam. Nie ma żadnych żabów. Ciekawostka językowa. Kostera rogata, czyli po niemiecku Kuhfisch, czyli krowia ryba. No, może ja nie wiem jak wygląda krowa, ale Niemcy chyba też nie. A ukochany Nemo? Falsche Clownfish. Lemury sobie, jak się to mówi, baraszkują. O! Jaszczur jadowity. Waran, ale nie jest to waran ani z Vertigo, ani z Komodo. O, to jest waran nilowy. Tu jest żółwia dominacja. Jeden żółw dominuje dwa. Wunsch. Co, bajsnąłbyś mnie? Aha. To jest jeden z członków słynnego Związku Jaszczurczego. Najstarszy obiekt w zoo. Na otwarciu ogrodu 1864 w stylu neogotyckim. Jak sika, jak nie sika. Jest to zwierzę, o którym pewnie nie słyszeliście wcześniej. Takin złoty. Wygląda... To nie jest kapibara. Nie, to jest kapibara. To jest takin. Wygląda trochę jak połączenie żubra z kapibarą.
się jaja inkubują. O, a potem są takie. Ale by z takiego była smażonka. Łopierzyna. Patty, zagadka dla ciebie. Co ma słoń z przodka? Trąbka. Dobrze. O, idzie. Koleżanka do mnie. Afa. Ale popisuwa. On się przedstawi. To jest ta francuska szkoła parkouru słynna. Tak. Nutria. Proszę Państwa, zwierzę bardzo zażarte, czego dowodem jest, że angielskie słowo nutrition oznacza żywienie. Zoo we Wrocławiu, cóż tu reklamować? Warto odwiedzić. Teraz po tych wojażach zwierzęcych trzeba coś zjeść. Mikroelementa wrocławskie. Siup. To jest, proszę Państwa, europejska stolica kultury i stolica śląska Wrocław. Ale Patrycja, ty wyglądasz jak dziecko. Nad walorami, prawda, estetycznymi tego miasta można by się rozwodzić długie godziny, ale dzisiaj nie byliśmy tu z racji walorów estetycznych. Po takie coś jeszcze tu wrócę. A jak są jacyś wrocławianie, to proszę mi napisać, co koniecznie, jak przyjadę tutaj oglądać zabytki i architekturę i ogólnie fajne miejsca, muszę tu zobaczyć. No i do widzenia.